Mukwongo, amito ka acak ki waco ne ni wan macalo members me parliament ma a ki Acholi sub-region ki ma a ki region mukene West Nile, Karamoja kacel ki ya Acholi, West Nile, Lango, Karamoja. Wan weng wajolo bino pa regional parliament ni kicak ki Gulu waye eno. An waye enoni ki tyen lok pien byekwa madit tye ni resolution ma the regional parliament obikati kwede ni omyero otyek the key issues, jami ma pigi tego ma wan wabedo ka lok iye pi kare malac, ma Acholi obedo ka demanding pi kare malac ni myero gamente oti botgi. I byekwa tye ni sitting me Gulu ni omyero otyek gine. Watye ki jami macalo lok kom war debts claiming, dwoko dyangi pa wan Acholi i cing wan Acholi. Eno demand pe watye ka legone alega. Kobetti ma an aloko ni almost percent 30 pa dano ma gitye ka demanding dyangigi guto oko. Guto with a lot of frustration. Guto ki kiniga matek tutwal i cwinygi. Onongo gibyeko ni gamente bikonyogi miyo dyangigi ma orweny dwoko botgi ma pud gikwo wek okonygi ento pe okonyogi. Dano manok ma odong-ngi neno wa tye ni resolution ma obikati ki kany omyero okatiko clear ni inge a ki kany dyangi pa Acholi kibiculo oko weng lumuku. Jo ma gi verifying list gini. Amiyo bene tam awaco ni kadi bed tye gamente myero okelo gin ma kilwongo ni supplementary budget i floor of parliament me gamo like 100 billion. Wan macalo members me parliament waye ni wan wabicwako supplementary budget eno pien tye cene mukene tye ma gin gamo ni supplementary budget, gigamo ni supplementary budget ento gitiyo kwede i yo marac. Ento ka gubino ka penyo supplementary budget me tyeko peko pa Acholi me compensating dyangi pa Acholi, wan oye eno. Lok kom nodding syndrome meno tye i kin jami ma pigi tego ma wan lumembers me parliament me Acholi waneno ni myero kiket pinyo. Lok kom apar waneno ni myero kiket pinyo. Lok kom ngom ma i Acholi, lok kom Balalos waneno ni myero ki resolution ne okatiko i sitting man me parliament eni. Ki lok mukene mapol ata, lok kom Karamojong ki lok mapol ata. Ento ki i jami ma romo angwen, en aye, War Debts Claimant, lok kom Land Protection, i kit ma myero wati ki ngomwa, ki kit me ryemo balalo, lok kom apar, lokke myero obed maber, i lok kom ojong ma tye ka yelowa, lokke myero okati ka maleng, i lok kom lyec ma tye ka yelowa, i lok kom insecurity ma a ki i boda mapat pat ma tye yelowa kany. Ka inen jami egini pe ocobbe i regional sitting eni-ni ma tye Gulu-ni, then the regional sitting is as good as nothing. Nongo konye peke, nongo wabalo cawa. Ci bedowa en nino adek-ki, wadong ki nino acel. Diki wan watye ka kurone kit ma wabitum kwede weki oloto wan onen ni ada wan pe wabalo cawa pi bino i regional sitting eni. Kono ka pe, ci diko biket ki woo. Man gin ma ngene eno ma wan watye atera me kurone, neno ngo adiko bitimme wek oloto ocob maber. Gin mukene ma iya yom iye ene ni some of our ideas demand ma megwa mukene i district mapat pat lawu wabedo ka raising calo botwa i Kitgum Municipality lok kom aerodromes, Kitgum Airfield ma tye i Kitgum Municipality. Abedo ka yelle iye pi kare malac, abedo i Civil Aviation Authority, abedo ki Commissioner General ma waloko maber ni omyero gin ocwal team ma megi guye bene me cito ka investigating ka neno ka the field airport, airport field eno ma tye botwa i municipality ni ka kiromo reviving, ka romo tic ci ber, kono ka pe ci wanongo ngom mukene wek olo tur dege bene ocak pye botwa i Kitgum kenyo pien Kitgum connecting. Kabedo mapol, Kitgum konyo lok me tourist attraction pi cito ki depo. Dano ma pye i Kitgum ringo cito ki depo. Kitgum bene konyo muni ki dano mogo ma bino myero cito ka neno camp ma tye pa ludaa kuca. Gipye i Kitgum Airfield kenyo konyo. Airfield bene konyo me me konyo i lok me yoto kom. Ka ngate mo tye ki two ma mito emergency, onongo accident nyo twone myero ki airlift, myero ki cwalo oyotoyot i Regional Referral Hospital like Kampala gi onyo outside the country. Ka airfield tye konyo kwo pa dano bedo yot. So jami tye mukene ma wan oloko ma pigi bene tego. Watye ka kurone ni biket i tic. Onongo wan wabyeko ni the Regional Parliament in Minister of of Finance bino mere dong ka ka wacciwa ni gina kuman dong wan otimo agreeing oko ni dye pa cwiny giculo loko cabit manyen weng ci waketo piny. Nongo wabyeko ni obitime kit eno ni. But kit a jami ne tye ka wot kwede en aye diki dong wan omoko ni wakuro kong waneno ngo ma obitime before the conclusion of this 3 days sitting, regional sitting i Gulu. An amito awac bot kakana kaka Acholi ni pe cwinya kor otur tutwal. Let the fight go on. Demand ma mego ma watye kwede bot gamente ni wamedde ameda ki cwalone wek ocobbe kit ma onongo wan wamito ni myero ocobbe kwede. Me namba acel, angeyo dano mapol orwenyo wadigi i kare me lweny ma i Kumalo me Uganda kany ma i Acholi ni, angeyo bene maber ni gamente pe otyeko lweny ma i Acholi ni correctly. Pe otyeko i yo maber. Pe omyero wan waol ki penyo gamente me cobo lweny ni i yo maber. Ka ineno lobo mukene calo Rwanda, i kare ma lweny obedo kunnu i kin kaka Utsi ki Tutsi ma oo i genocide, I mwaka 1944, gamente me Rwanda okelo gin ma kilwongo ni Truth and Reconciliation Commission me neno into detail jo adi munongo peko, level me pekogi, ki kit ma myero gicul pekogi kwede ci ocobbe maber. Enoni demand ma bene an atye amito kelone odiki ka debate dok odugu, amito akel demand enoni weki gamente ocak kweto pingoko litit me neno ni jo ma gunongo ayela i lweny man ma okato, mukene kingolo doggi, mukene kinguno cinggi, mukene kinguno tyengi, kiculogi weng, pe kiculo dyangi keken. Gin mukene ma myero okelle en aye a special day mo myero kiket i kalenda botwa i Acholi, kilwongo ni the week of mourning, kit ma timme i Rwanda. Me po i kom jo ma guto, en aye botwa bene i Acholi kany myero kiket wek olo to i cabit-ti eno-ni dano ma i Acholi gikumo, wigi bene po i kom wadigi ma gin irwenyo i kare man me peko-ni. Meno tye i kin proposal ma wan wamito miyone ni olo to obed tye. Ki bene the memorial center mo myero obed tye ma dano cito gineno wigi po. Moni acel tye i gulu kany, ento tidi. Myero wanong madit ma konyo Acholi weng. Ka ngat mo obino ki woko, tourist mo obino ki woko, myero oniang ngo ma obedo ka timme i Acholi, cito kunnu ci cito neno nying ki kwai peko ma dano okato ki iye i kare me lweny ma obedo i Acholi pi mwaka 20 nyo makato-ni. Meno tye i kin kwai proposal ma an amito kati kwede. Ni oluto wek gamente onen calo gin ma pire tek, gikwany ma kwanyene kiket i tic wek oluto lweny-nyi ocobbe maber i Acholi gang.